No creerás lo que ocurre cuando este ave decide atacar. Existe un animal capaz de caer del cielo más rápido que un auto de carreras. Te han hecho creer que la velocidad máxima pertenece a los animales terrestres, pero en caída. El halcón peregrino puede superar los 390 kilómetros por hora. Su cuerpo está diseñado para soportar la presión del aire y atacar con una precisión perfecta. En el cielo nadie es más rápido. Ahora imagina esto si un humano pudiera moverse a esa velocidad. ¿Crees que podríamos siquiera controlar el cuerpo?